Ase amarieta nkorokwa Geoffrey, etata obwoge, omo MCA, Gusero ward. Naye nare nkoruka nanyora epikipiki yanyorire accident, omonto oyomo okure, oyonde momura omwabo oatekire okogoro obunekire amanyinga aye nkoro. Abanto baminto ekero more paara, goika morigererie epaara ne mo abanto be chipikipiki bachairwe na abanto be chigari chinene bagotwomwa ofio ofio. Abanto be chi be chigari tema sana korigereria ase eywo abanto ba ba be chipikipiki mwaendi ng'ora ase bare. Abanto be chipi chijipa ne chibus tafadhali ase ogwancha kwaino.